A poďme všetci, Lodnická tume. Jaj, to ma prodá, aďo. Na svaji som prihovoril. Jaj, to ma prodá, aďo. Prodá, aďo, šorinka, halo. Jaj, mi sa. Spívejte. Prodá, aďo, šorinka, no. Jaj, mi sa sľudava. Pozdravujeme našu rodinu na Slovensku a do Českej republiky. Na svaji som prihovoril. Ideš tu, Maro, svoju ženu. A moju ženu Aniku s deťmi. Jaj, to ma prodá, aďo. Ona ho zničila, to je. Konec. Na svaji som prihovoril. Jaj, to ma prodá, aďo. Prodá, aďo, šorinka, no. Jaj, mi sa sľudava. Co? Aďo, šorinka, no. Jaj, mi sa sľudava. Lačka, lačka. Naša Olena. Na svaji som prihovoril. Jaj, to ma prodá, aďo. Na svaji, aďo, šorinka, no. Ty si live, čo? Jaj, mi sa. Štefana, daj. Nech môj. Jaj, škvarka. La, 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 la. A zdravím môjho kamaráta Štefana Ponka. Pozdravujem moju rodinu. A ja pozdravujem mojich kamarátov, mojich Košičanov, Ivana Hricka, Roberta Bočoša, Džemala Kodraziho, Viktora Valika a všetkých, Miška František Janovič, jeho ženu a všetkých Košičanov. Le Puťus, savore Romer, kaj saste, bachte mange te aven. Ej, Danuška sa zabíjala, tak, jo. A na divileske mire phrarolesko verša. Ta la la la, ta la la. 48 ročki má dneska. Srdiečka, Romale. Jaj, to ma prodá, aďo. Baker pravil. Pozdrav rodinu. Pozdravujem moju rodinu a so zdraví. A žijeme 100 roku. Česká republika. Prodá, prodá. Počkaj. Ta nemôže mať aj cigaretu. Prodá, aďo, šorinka, no. Milan se díval, ne? Milan se díval, ne? Kde je Karol? Tady jsme. Tak my uncle is here. Aďo, šorinka, no. Jaj. Vri sas ťuva vavri. Ladies and gentlemen, čaute.